Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengawali sholawat nariyah di suasana Idul Fitri. Moga-moga pengawalan sholawat nariyah ka'dinto, pertama, paraddhuwâ dâ' ka Allah. Nomor dua, ghânjhârânna dâpa'a atau èparèngaghi dâ' ka beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kapèng tello', mandhâr moga kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngana sehat bân Allah, sehingga bisa tetep nikmat alaksana'aghi maos sholawat nariyah, baik è malem Sennèn maupun è malem Rebbhu, atau di mana-mana tempat sè ampon menjadi titik-titik sholawat nariyah ka'dinto, dhâddhi kanikmatan sè samporna, dhâddhi kanikmatan sasaèna, dhâddhi kanikmatan paghi' bilâ ampon dâpa' dâ' sakaratul maut, utamaèpon kanikmatan bilâ ampon dâpa' dâ' ka alam akhirat bersama beliau, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tarètan sè samè molja, atas nama imam sholawat nariyah setiap malem Sennèn bâdâ ka'dinto, karena masih dalam suasana halal bihalal, ta' langkong atas nama pribadi dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ, manakala ada kakalerowan, kakhilafan, baik kènè' maupun rajâ, sè jelas maupun sè ta' jelas, Imam Hambali beserta keluarga, dâ' ka para panjhennengngan anggota Jam'iyah Shalawat Nariyah ka'dinto, anyo'ona sapora sè sanget dâlem, nyo'ona sapora sè sanget rajâ, anyo'ona sapora sè sobung bâtessa. Karna manossa panèka para tarètan, pagghun andi' kalèro, pagghun andi' sala, papènterrèn orèngnga, pacerdassèn orèngnga, paalèmèn orèngnga, mon ghi' anyama manossa, panèka pastè andi' kakalèrowan, pastè andi' kasala'an. Dâri ka'dinto kasala'an kaulâ sakeluarga anyo'ona sapora'aghi. Juga demikian para panjhennengngan sadhâjâ tan-tarètan kaum muslimin muslimat anggota Shalawat Nariyah, bilâ ngaghungè kakalèrowan sè ta' jelas, sè jelas, sè sengaja, sè ta' sengaja dâri para panjhennengngan, dâ' bâdân kaulâ sakeluarga, dan kaulâ menerima ponapa sè ampon dhâddhi tangghungan para panjhennengngan sadhâjâ, tangghungan beban dalam pikiran panjhennengngan, dalam beban dalam, mè' pola bâdâ beban suudzon dâ' ka kaulâ, bâdâ beban kakalèrowan can sè ghellâ', sè jelas, sè ta' jelas, dan kaulâ siap menerima ponapa sè ampon èsebbhuttaghi ghi' bhuru, yakni kaulâ bân panjhennengngan samangkèn ampon menjadi patang sapora'an. Kaulâ nyo'on sapora dâ' ka panjhennengngan, panjhennengngan sadhâjâ èsapora ampon sareng bâdân kaulâ sakeluarga. Moghâ-moghâ patang sapora'an ka'dinto dhâddhiyâ tambâ'ân kasaèan ka bingkèng, dhâddhiyâ kasaèan sampè' akhèr ayyam. Amin, ya rabbal alamin. Para tarètan sè samè molja, Allah dâ' ka kita marènta. Parèntana Allah dâ' ka kita èngghi panèka sè bâdâ neng è dâlem ayat, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina yashiluna ma amarallahu bihi an yushala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al adzab. Al-ayah. Artèèpon, walladzina bân orèng-orèng sè bânnya', termasuk kaulâ panjhennengngan, yashiluna ma amarallahu bihi, nyambhungnga bâ'ân kabbhi ma amarallahu, dâ' parkara sè èparènta Allah bihi kalabân parkara. Parkara ponapa Allah marènta? Èngghi panèka parkara nyambhung satarètanan. Nyambhung sabângsaan, nyambhung satatangghâ'ân, Nyambung èmolaè dhâri keluarga besar dhimèn, dhâri ana' ka orèng towa, dhâri orèng towa ka ana', dhâri ana' ka tarètanna ana', dhâri tarètanna rèng seppo ka tarètanna rèng seppo. Sadhâjâ ka'dinto èpakon sambung sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatangghâ semma', tatangghâ sè jhâu, ka'dinto èpakon sambung. "Wa yakhshawna rabbahum," bân tako'a bâ'ân kabbhi dâ' Pangèranna. "Wa yakhafuna su'al adzab," bân tako'a sampèyan sadhâjâ su'al adzab, dâ' jhubâ'ân bânnya'-bânnya' sèksa. Berarti nèka ka'dinto para tarètan, kalamon kita teliti bahwa èpakon tako' bân Allah Ta'ala dâ' bânnya'-bânnya' jhubâ'ân sèksa. Berarti kalamon kita melanggar dari perintah Allah, ghellâ' sè èpakon nyambung sana' raket, nyambung satarètanan, nyambung sana' potowan, nyambung dari tarètan kandung, tarètan sapopo, tarètan dupopo, sampè' ka pèttong popo, dan bahkan kaulâ bân panjhennengngan nyambung è antarana orèng Islam ka orèng Islam. Kalamon kita panèka ta' nyambung, berarti kita panèka èsadhiyâ'âna sèksa sè bânnya' sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti nèka ka'dinto èsadhiyâ'âna sèksa. Tapè sè èmaksud ka'dinto para rabu, kaulâ bân panjhennengngan sè èsadhiyâ'âna sèksa panèka bân Allah kalamon ada unsur sengaja. Megghâ' hubungan bân tarètan mon bâdâ unsur sengaja. Megghâ' hubungan ana' ka rèng towa, rèng towa ka ana', sapopo ka sapopo, terros sampè' ka pèttong popo ka'dinto, kalamon unsur sengaja megghâ' satarètanan, maka kaulâ bân sampèyan panèka èsadhiyâ'âna bânnya'-bânnya' sèksa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi napa sè èkoca'aghi megghâ' dengan sengaja satarètanan? Mangkèn ta' lawan omom, mon sè sogiyân ka sè ta' andi'ân, ta' patè entar. Mon ka sè sogiyân ka sè ta' andi'ân, ta' entar kadhâng. Todus. Sè la akeramik bungkona bân sè ta' akeramik pas sèngka ka sè entar. Nèka ada unsur sengaja nyaman. Sè andi' sepeda motor bân ka sè ta' andi' sepeda motor, sè andi' sepeda motor nè pas sèngka ka sè entar. Nèka nyamana bâdâ unsur sengaja sè èmolaè dâri kabâdâ'ân harta bân benda. Maka ka'dinto Kanjeng Nabi ngajhâri para rabu, bânnè Kanjeng Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu neng dalam hadis qudsinya, "Sil rahimak, ya bana Adam," kata Allah. "Ya bana Adam, sil rahimak bimalik. Fa in bakhilta bimalik aw qalla maluk, fa amshi ilaihi birijlik." Nyambhungnga bâ'ân, kata Allah, rahimak, dâ' ka sana' raketta bâ'ân, dâ' ka tan-tarètan familina bâ'ân. Bimalik, kalabân artana mon andi'. Kalabân artana mon andi', mon lombo' nambi tènong, essèna nasè' bân ko ajâm. Mèkol ghândhâ duwâ' adâ' budi. Dâpa' ka tarètan, toju' èsambut dengan bahagia bân tarètan. Kenapa? Karena nyambhung tarètan ghellâ' mon bhângsa lombo' ngangghuy jhâlân soko, ta' enga' mangkèn. Lekkassa bilâ ampon dâpa' dâ' ka sèttong tarètan disambut dengan baik, èangka'è nasè' nyaman ngakan. Ma' ta' nyamanna ngakan jhâreng adhârâ. Adhârâ, oh, nyaman, makè korban kolopan nyaman, adhârâ jhâ' la lapar. Jhâreng mon mangkèn èberri' adhâ'âr, dhu, du sèndhu', tello sèndhu'. Ana' pating teliti, kennyang, kan. Ma' ta' kennyang jhâreng nompa' sepeda motor. Sakejjhâ' la dâpa', sakejjhâ' la dâpa'. Ta' bisa mon mangkèn. Dhâddhi, para tarètan, para rabu, èpakon nyambhung kita bân Allah Ta'ala ka'dinto dâ' ka tan-tarètan, pertama tarètan semma'. Pertama tarètan sè semma'. Terros tarètan ka sè jhâu. Kalamon bimalik can ghellâ', kalamon ukuran kita ta' mampu dengan harta benda, "Fa in bakhilta bimalik," kalamun sampèyan cerrè' sampèyan bimalik kalabân artana sampèyan, maksudnya cerrè' ponèka la ta' cokop maksudda. Èghâbâyâ kabelli bensin, ta' mendhâng la pèssè, ta' cokop. Nyamana cerrè', nyamana nèka. Ta' cokop. Sè èghâbây entar ka tarètan. Au aqalla bimaluk, au aqalla maluk, atau sakonnè' arta, ta' cokop, ta' mendhâng, fa amsyi ilaihi birijlik, maka ajhâlâna sampèyan ilaihi dâ' ka tarètanna, birijlik kalabân ngangghuy jhâlân soko. Mon ta' cokop ngangghuy kendaraan. Dhâri pentingnga orèng nyambhung sana' raket, nyambhung satarètanan. Nèka parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon mangkèn kan pon kaya mon jhâ' ghulâ pon. Kaya, mala mangkèn sè dâpa' kaadâ' bânnè kendaraanna. Rèm-kèrèm sè dâpa' kaadâ' mangkèn. Bulân pasa ghuru pon dâpa' kaadâ' rèm-kèrèm pon. Tangghâl 21 sampè' tangghâl 29. Èpossa' è dâpor pon rèm-kèrèm ghuru. Marè tellas karè ajhâlân pon. Bi' nyambi kompoy, ya, nyambi ana'na ngonè'na ontalan. Bi' nyambhung satarètanan. Nèka. Dhâddhi, mangkèn nèka karna ampon bâdâ kendaraan dipercepat. Mon lambâ' para tarètan, lambâ' nèka tadâ' orèng maghâ'ân tarètan, tadâ' orèng maghâ'ân silaturahmi, walaupun lambâ' panèka tidak dilengkapi dengan kendaraan. Mangkèn, sajân andi' kendaraan, pas jân sengka sè entara ka tarètan. Nèka nyamana ghu'-lagghu' bhâkal èsadhiyâ'âna sèksaan sè bânnya' bân Allah Ta'ala. Dhâddhi, jangan sampai ada unsur sè ta' andi'ân, sè andi'ân, ghi nèka torè padâ salang hormat, padâ salang ngarghâi, ma'lè pagghun dalam kata silaturahmi panèka berjalan dengan baik. Ya, berjalan kalabân sesuai kalabân tuntunan-tuntunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon pegghâ' silaturahmi, dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yadkhulul jannata qati'un, ay qati'ur rahim." Ta' bisa maso' dâ' sowarghâ, ta' bhâkal maso' ka sowarghâ, qati'un, orèng-orèng sè sengaja megghâ' hubungan satarètanan. Ta' bisa. Ta' bisa nèka maso' sowarghâ. Sè ara bhâi pon orèngnga nèka ta' bisa. Kèyaè, misalla, bhângsa kèyaè bân bhângsa kèyaè pegghâ' sengaja ta' nyapa. Lora bân lora pegghâ' ta' nyapa. Ustad bân ustad pegghâ' ta' nyapa. Nèka tadâ' carètana paghi' èpaso'aghi ka sowarghâ bân Allah Ta'ala. Apa polè orèng umum, satarètanan ka satarètanan pas pegghâ', ta' mènta sapora sampè' matè, maka ka'dinto tadâ' jhâlân bâgiyân maso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man hajara musliman fauqa salasati ayyamin famata dakhalan nar." Sapa orèng sè sokran amoso fauqa salasati ayyamin, sampè' ngalebbi'in tello arè, ta' mènta sapora. Famata, maka matè kaduwâna, dakhalan nar, maso' naraka. Tello arè ghun ta' nyapa nèka, soker, mon ca'na rèng lambâ' soker. Soker. La ta' nyaman rassa, sè dhi bârâ' la kellar mellè bit sè anyar, sè dhi tèmor pagghun setateran misalna. Sè setateran la ta' nyapa. Sè kellar mellè bit, sè mellè bit iyâ dâ' iyâ sombong. Mon tello kalè lèbât nèng tanè'na. Ta' ambu. Nèka nyamana mir-umir, nyamana nèka. Iyâ, pas soker, soker pas matè sampè' tello arè, nèka tadâ' jhâlân maso' dâ' sowarghâna Allah Ta'ala. Na'udzubillah, na'udzubillah, jhâ' sampè' enga' nèka. Torè dhunnya sabâ' nomer duwâ', akhèrat panganggheppa kita dâ' ka Allah sabâ' nomer sèttong. Ma'lè kaulâ bân panjhennengngan andi' bâgiyân èpamaso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, para tarètan sè samè molja, ka'dinto ghi' maso' dalam Idul Fitri. Dhâddhi, mon ghi' bâdâ tan-tarètan sè ghi' ta' èsambhung bân sampèyan, sambhung mon mendhâng bâkto, mon mendhâng kabâdâ'ân. Sambhung karna nyambhung sana' raket panèka atamba lanjhâng omor. Ètambâi lanjhâng omor sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contona, è nalèkana Nabi Musa alaihissalam katamoyan seseorang. Nabi Musa ka'dinto èparèngè mukjizat sareng Allah, bisa maodi' orèng matè. Pas Nabi Musa ka'dinto èparèngè mukjizat tongket kaangghuy membelah lautan, kaangghuy masalamet kaomma. Pas è bâkto ka'dinto Nabi Musa karabuwân tamoy, sè tamoy panèka andi' kepentingan pribadi ka Nabi Musa. "Waalaikum, waalaikumsalam." Ghân marè ngoca' alok salam ka'dinto, langsung ètebbhâk bân Nabi Musa. "Pa', sampèyan korang 40 arè matè." Oh, sial. Sial. Ghi' ta' ngatorraghi ka fardhuna, panèka palèman. Apamèt ka Nabi Musa, "Nabi Musa, dân kaulâ palèman." "Dâmma palèmanna?" "Pon, lekkas palèman." Saamponna palèman èbitong bân orèng ka'dinto, molaè dâri palèman sampè' ka 40 arè ta' matè. Ta' matè. Tapè sabellunna ka'dinto ajhâlân ka tatangghâ, ka tan-tarètan ajhâlân sambi apidato. "Ko' mènta sapora, yâ," ca'na Nabi Musa, "engko' korang 40 arè matè." Terros sal katemmowan bân orèng, "Saporana ko', yâ," ca'na Nabi Musa, "engko' korang 41 arè matè." Sampè' 40 arè nèka ajhâlân nga' ghânèka, pon. Silaturahmi. Lah, lekkas adâpa' ka 40 arè ta' matè. Bâli polè ka Nabi Musa. "Nabi Musa, dâri dhâbuna ajunan dhimèn sè nebbhâk dân kaulâ ka'dissa', dân kaulâ matè korang 40 arè, nèka pon 40 arè kamangkèn ghi' ta' matè dân kaulâ." Marèksanè Nabi Musa, "Samarèna engko' ngoca' ka bâ'ân, rowa bâ'ân alako apa?" "Dân kaulâ silaturahmi, Nabi Musa. Ajhâlân ka tan-tarètan mènta sapora. Ajhâlân ka tan-tarètan mènta sapora. Nèka ghi' ta' marè dân kaulâ mènta sapora ka tan-tarètan, pon dâpa' ka 40 arè. Ghi' ta' marè, ghi." "Oh, iyâ. Marghâ bâ'ân jârèya nyambhung sana' rakat, nyambhung satarètanan bâ'ân, omorra bâ'ân ètambâi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sangkèngan bâ'ân molaè dâri engko' molè dung-tèdungan bâ'ân ngantos patè tolos bân sè matè. Karna ko' menghimbau dâ' ka bâ'ân bân ka tan-tarètan moy-tamoy sè laèn rèya, orèng sè nyambhungan sana' rakat èkalanjhâng omor." Èngèrto, bâdâ ponapa kisah dâri Nabi Musa alaihissalam nyambhung satarètanan, bânnè ngorangè kaberkatan, tetapi akan menambah barokah umur bân kasehatan bân laèn-laènna. Moga-moga barokah. Amin. Moga-moga manfaat. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.